capito? Ciao, bye bye. Comunque va fora, no? Lo ha fatto tornare, lo ha fatto tornare indietro. Ma dai. Bravo, Aldo, bravo! Dalla destra, dalla destra, dalla destra, la destra. Vai. Vai! Bella! Bravo, bravo, bravo. Comunque questa è andata anche. Mamma mia, come sperata. Vedi il fermo. 10 euro.